Pipu, pipu, pup. ¿Qué tal, damas y caballeros? Yo soy Jesús González y les doy la bienvenida a un video más. En esta ocasión les voy a presentar un video diferente. Día con día yo observo cómo la gente se manda mensajes de WhatsApp utilizando estas caritas llamadas emojis. Y en esta ocasión yo les quiero presentar una propuesta de cómo creo yo que suenan los emojis de WhatsApp. Y aquí comenzamos. Suscríbanse. Bechito, bechito. Ese güey. ¡No! Tengo influenza. Oh, sí. Ay, harikasın. Príncipe Ali, honorati, Alibaba. No, pues me indica aquí la dama que el compañero se quiso, pues, sobrepasar con su persona más que nada, ¿no? ¡Chamaco, bájate de ahí! Llórale, carnalito, amor y paz, carnalito. Ayo. Por favor, por favor, por favor. ¡Hey! Bravo, bravo, bravo. Es que óvole, reina, bailamos. ¡Córrele, güey! ¡Hey! ¡Ay, no! ¡Yo, maestra! Oh. ¡Ay, sí, mana! Entonces, ¿qué le digo a Roger? ¿O te vas? Pum, pum. Y aquí termina este video, señoras y señores. Dejen sus comentarios aquí abajo. Si a ustedes les gustó, compártanlo. Pónganle un bonito like. Mándenlo por WhatsApp con todas las caras que acabo de hacer. Y los invito a que me sigan en las redes sociales para que ustedes puedan estar enterados de todo el material que se va a estar subiendo a este canal, así como sugerencias y demás información. Yo soy Jesús González y hay unos vidrios.